En við byrjum á orkuútrásinni. Já, kannski ekki. Orkuútrásinni heldur bara alls konar útrás og við byrjum á Hannesi Hólmsteini Gissurarsyni sem ætlar að fara að halda fyrirlestur á morgun íslenska efnahagsundur og kannski fleiri efnahagsundur. Velkomin, Hannes. Takk þér. Þetta það eru margir sem hafa velti fyrir sér í þessu endalausa peningaflæði sem virðist vera bæði inn og út úr landinu. Hvort það séu raunverulegu peningar eða bara loft? Já, ég einmitt reyna að svara þeirri spurningu í þessum erindi sem ég flyt íslenska efnahagsundrið í háskólanum á morgun og ég kemst að þeirri niðurstöðu að íslenska efnahagsundrið eigi sér alveg eðlilega skýringar og þessar skýringar eru fólgnar í því að það sem við gerðum var að við virkjuðum fjármagn sem áður lá dautt og við gerðum það á tveimur sviðum. Í fyrsta lagi voru fiskistofnarnir verðlausir áður fyrr, þeir voru óframseljanlegir, óveðhæfir, óseljanlegir. Síðan er kvótum úthlutað og þá verður til fjármagn þetta. Hitt atriðið var að ríkisfyrirtækin, þau lágu einmitt dauð. Þetta var fjármagn sem var óframseljanlegt, óveðhæft, óskráð, engin átti, engin bara ábyrgð á. Fyrirtækin voru seld og þá var skyndilega til fjármagn. Þannig að af þessum tveimur ástæðum, bæði kvótakerfið og einkavæðingin, þá var til fjármagn sem ekki var til áður og svo það þriðja einhvers staðar að hljóta samt sem að þessi peningar hafa komið. Nei, vegna þess að ef þú ert með land þar sem að fjármagnið er ekki í höndunum á neinum, þar sem að enginn getur notað það, þar sem það liggur bara dautt, þá vex það ekki. En hér á Íslandi þá var það fært í hendurnar á eigendum, gert skrásett og veðhæft og þá fór það að vaxa og þá var það lifnað allt við. Og síðan það þriðja sem olli því að við höfðum svo mikið af fjármagni, svo mikið af fé og gátum farið til útlanda, ekki með sverði eins og í gamla daga víkingarnir, heldur með verði. Þriðja ástæðan er auðvitað þessir öflugu lífeyrissjóðir. Við erum með einhverja öflugustu lífeyrissjóði í heimi. Þannig að hér á Íslandi hefur síðustu 16 ára verið að myndast gífulega mikið fjármagn og svo fóru bara víkingarnir með þetta fjármagn út. En svona þegar ég verið með orkuútrásin á heilanum, við ætlum að fjalla það síðar í þættinum, það er það sem að sumir vilja meina að sé það sem koma skal og geti jafnvel orðið ennþá arðvænlegra heldur en bankaútrásin. Já, það er auðvitað alveg frábært að það yrði og þegar að ég fór að taka dálítið þátt í þessu upp úr 1991, þá óraði mikið fyrir því að þessi átök sem voru þá við að leggja niður sjóði sem voru bara styrkja taprekstur fyrirtækja og við að ná verðbólgunni niður og við að breyta hallanum í tekjuafgang og greiður skuldir ríkisins og sinna öðrum slíku verkefnum. Mér óraði ekki fyrir því að síðan með því einkavæða bankana þá myndum við skyndilega fá nýja kynslóð ungra sprækra manna sem hafa gerbreytt Íslandi og bankakerfið og ég rekkaði í fyrirlestur eins og Björgólfur Guðmundsson. Já, og þeir allir. Nei, hann er nú bara ungur í anda, frábærlega. Hugsa ykkur að bankakerfið hefur milli 7 og 10-faldast á þessum 4-5 árum. Og hugsaðu hvað verður nú gaman ef við bara héldum áfram og gæfum í. Þannig að fyrst kemur kvótakerfið, svo kemur lagfæringin á ríkisbúskapnum, svo kemur einkavæðing bankana og útrásinn og ef við getum svo farið að selja þekkingu til útlanda. Það væri alveg frábært. Það er nú akkurat það sem við erum að tala um í sambandi við þessu orkufyrirtæki og nú aftur kemur upp umræðan frá Samfylkingunni í ríkisstjórn það að auðlindirnar þær verða í almenningseigu. Hvað segir það? Ég held að það sé voðalega mikilvægt fyrir okkur að gera ekki neitt svona trúaratriði. Við viljum öll að hér sé mannúðlegt þjóðfélag og þar sem að hugsaðurinn er lítilmagnan og þar sem að lýðræði er tryggt og almenn mannréttindur er virt. Það er ekkert ósamkomlega það. Og eitt af því sem að ég komst nú að þegar ég skoðaði þetta íslenska efnahagsundur var að lítilmagnin, hann hefur það gott á Íslandi. Ellilífeyrir er að meðaltali hæstur á Norðurlandi hér, barnabætur til lánanna fólks eru tiltölulega góðar og svo framvegis og ég vil bara koma til móts við áhyggjur fólks eins og jafnaðarmanna í því efni, en ég held nú samt að auðlindirnar séu bestar ef að einstaklingar fá að nýta þær og ekki ríkið. Þeir sem vilja heyra meira, þeir mæta hvar á morgun? Þeir mæti Hádegisháskóla Íslands kl. 1 á morgun. Kæra þakk fyrir komuna, Hannes. Þú varst að halda fyrirlestur daginn valdatíma Davíðs Oddssonar. Og það verður nú að segjast eins og að því eru stundum að haldið fram og þú séu svolítið upptekinn af þeim valdatíma og Davíð Oddssoni sem stjórnmálamanni. Af hverju er það? Já, fortíðin er nú eina paradísin sem enginn getur hrækið mann út úr. Þegar maður lifir í góðum minningum þá er engin ástæða til að reyna að taka þær frá manni eða ræna þeim af manni. Og ég verð að segja það að ég er stoltur af tímanum frá 1991 til 2004. Það sem tókst það var að koma á stöðuleika í ríkisfjármálum og peningamálum, verðbólgan fór niður í það sem hún var í grannlöndunum. Við notuðum andvirði ríkisfyrirtækjanna til þess að greiða upp opinbera skuldir, þannig að voru nánast skuldlaus. Við eldum lífeyrissjóðina, þannig að lífeyrir á Íslandi, hann er býsna góður með að ýmsar aðrar þjóðir, þó auðvitað sé alltaf hægt að gera betur. Og með bæði upplýsingalögum og stjórnsýslulögum tryggðum við réttindi einstaklingana. Þannig að árið 2004
þá var Ísland mjög gott land og hafði eiginlega ekki verið betra áður. Þannig að mér finnst eiginlega að það sé ekki neitt til að skamma sig fyrir, heldur til að vera stoltur af. Af hverju Davíð Oddsson þá svona óskaplega umdeildur maður? Ég held að það sé út af því að hann eignaðist undir lokinu sínu stjórnmálaferli mjög öfluga og férsterka andstæðinga sem beittu afli sínu eins og gátu gegn honum. En það var dálítið gaman á þessum fundi. Við vorum framsögumenn Ögmundur Jónasson og Vilhjálmur Egilsson og þeir voru mjög málefnalegir. Ögmundur var auðvitað mjög gagnrýninn á svona okkar hugmyndir. Hann sagði, sem var dálítið fróðlegt, hann sagði þegar að ég var ungur maður og var að byrja í pólitík, þá var mikil gróska á vinstri vængnum og mikið hugmyndir og þá voru hægrimennir steindauðir, en þegar Davíð Oddsson kemur og ykkar hópur inn í pólitíkina þá snýst þetta við. Imreiðarhópurinn. Já, þá verða hægrimennir með hugmyndirnar og vinstri mennir eru svona dálítið staðnaðir og ég held að segja dálítið til í því. Svo skemmtur nú ekki fyrir að formaður Framsóknarflokksins fyrrverandi, Guðni Ágústsson var þarna og hann kvaddi sér hljóðs og flutti mjög snjalla ræðu samstarfsitt við Davíð og ágreiningsefni sín og Davíðs og það var mjög gaman að hlusta á hann. Hann sagði til þess með sinni rödd sem að ég tristi mér nú varla til að herma eftir. Davíð Oddsson, hann þurrkaði tárin úr hvörmum Jóhannu þegar Jón Baldvin hafði verið vondur við hana. Engin maður var meiri vinur lítilmagnans sem forsætisráðherra en Davíð Oddsson. Og hann sagði nú ýmislegt fleira í þessum þætti, en hann velti fyrir sér til dæmis af hverju Davíð hefði horfið frá dreifðri eignaraðild af bönkunum, því að hann, Davíð, var hlynntur dreifðri eignaraðild en sumir aðrir ekki, töluðum kjölfestu, fjárfestu og svona. Og þetta er náttúrulega alltaf góð spurning hjá Guðna og ég held að ástæðan hafi verið svo að þegar það var reynt að selja þetta í dreifðri eignaraðild til að byrja með, þá hófst kennitölusöfnun og það olli því að menn sáu það að þú gast ekkert valið úr að allur fjöldinn keypti þetta vegna þess að þetta fór alltaf í hendurnar af þeim sem voru reiðubúnir til þess að borga hæsta verðið fyrir það. Það heitir frjáls markaður? Já, það heitir frjáls markaður. Þú ert búin að senda börnin þín út í heiminn, þá getur þú voða litlu stjórna þeim. Kæra þakki fyrir komuna, Hannes. Ánægilegt að fá þig í þáttinn.